mõtlen praegu, et kui see jama kord mööda saab, siis korraldan rahvarikka peo ja kindlasti lähen reisima. Ilmselt mitte Andalusiasse, kuhu pidime lendama 1. aprillil, vaid kuhugi mujale, Kreeka saartele näiteks. Kui muidugi lennukid kohe lendama hakkavad ja piirid avanevad. Minu jaoks on eriti kummaline, kuidas eri olukord kehtestati 3 päeva pärast pensioni aja algust. Kõhklesin pikalt, kas käia tööl edasi ja otsustasin käia, kui vähegi võimalik ja asutuse rahaline seis lubab. Aga nüüd olen ikkagi sunnitud kodus istuma. Mul on veel hea, saan vabalt õues käia ja kasutada aega kirjutamiseks ning mõtisklemiseks. Luuletusi kirjutada ja lugeda saab õnneks igal pool ja iga ilmaga. Mõelda samuti. Mu meelest tuleks praegu nautida uutmoodi aega, kui pole kiiret, kui pole sisse harjunud töist rutiini. Oleme tegelased ulme filmis, eksirännakud aastal 2020. Eks ole ilus number, mille ise aja arvamiseks välja mõtlesime. Nüüd sipleme ta küüsis uued odüsseused, kellele sireenid laulavad meedia kaudu meelitusi, millele vastu panna on võimatu. Millise masti külge tuleks meid siduda? Millist vaha toppida kõrva, millega katta silmad. Surmapurjed kerkivad juba silmapiiri tagant, õrnad kui eha puna. Uus katk käib mööda maad. Ma istun kodus ja vaatan, kuidas kevad edeneb. Ja mõtlen lilled õitseksid ka siis, kui meid ei oleks. Ja lõoke laulaks, soo kurg hüüaks väljal nagu üles tõusmis pasum. Kuid tõuseks ainult taim ja loom ja taevalind teeks pesa. Mis siis, et inimkeeltes kirja pandud sõnad kõik on surnud jäädavas? Ja et istun kodus koos tuhandete teiste kaasmaalastega, kes ei ole saanud täna tööle, kooli ja nende edasi või ei ole tahtnud minna, sest Eestis kehtib eri olukord koronaviiruse tõttu. Lapsed ei saa kooli, koolid on kinni,
lasteaiad on kinni, kõik asutused on kinni, inimesed, kes saavad, töötavad kodus. Noh, ma ei ole küll siin eriti tööd teinud, aga täna veel, see on esimene päev, eks ma vaatan, kuidas asjad hakkavad kujunema. Praeguse seisuga see eri olukord jääb kehtima kuni 1. maini, aga täna on alles kas 16. märts. Nii et meil on veel aega väga palju selle kõige jaoks ja me peame õppima uut moodi elama. Aga noh, mis teha? Mul on isegi hea, ma võin iga hetke õue minna, vaadata ringi, kuulata linde, lõokesed laulavad juba, sest täna või õiget talve pole olnud. Nii et kõik on ilus, kena siin. Ja kui ilm on ilus ja päike paistab, siis ei saagi aru, et midagi oleks nagu valesti. Aga terve maailm väriseb selle viiruse ees praegu hirmus. Ja haigusjuhtumite arv ainult kasvab ja kasvab. Ja Eestiski on neid üle 200 juba. Ja noh, need, keda on leitud, aga tõenäoliselt on 10 korda rohkem neid, kes on tuvastamata. Nii et parem on tõesti kodus püsida ja käia ainult häda vajadusel poes või kusagil. No poed on õnneks lahti. Aga jah, riikide vaheline transport enam ei toimi, riigipiirid on kinni paljudel kohtades. Ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Nii et meie tavapärane elukorraldus on täiesti segi löödud nagu sõja ajal. Mina vähemalt sellist asja ei mäleta. Mitte kunagi pole enne olnud. Kass vaatab aknast välja, nagu ta ikka vaatab. Mina istun arvuti taga ja loen rinde uudiseid. Kes kakleb Poola piiril, kes püüab koju jõuda Taani ja Rootsi kaudu, kes ootab Saksa sadamas valget laeva. Piirid on kinni, koolid on kinni, kodude uksed on kinni. Ilm sätib vihmale. Aga lõokeste laul heliseb endisest valjemalt aadama väljade kohal. Üle homme on loodusel pööripäev. Millal hakkab päeva paremaks pöörama neil, kes alles hiljuti tahtsid planeedi peremeest mängida? No tšau! Palju õnne sulle! Ja ikka tarvis! Ja ilusat kevade algust! No. No paariks päevaks vast. Meil sadas lund siin natuke aega tagasi, paksu lund. Kuis muidu tervised? Aha.
Muidugi. Koolipäev, jah. Jah, mina ei tea, mis ma täna teen, aga eile ma lõikasin siin õunapuid, eile oli nii mõnus ilm, et 8 kraadi sooja. Aga täna lubatakse, et õhtupoole läheb üldse hulluks ja võib-olla lubati ju äikestki Lõuna-Eestisse. Jah. No enne kui külmaks läheb, sest et enne seda läheb siin vist natuke soojemaks ja siis tuleb see külmaks peale. Jah, et ei ole muud uudist ka midagi, istun kodus ja... No ma käin õues ka siin kogu aega, aga... Väljas lõõtsub jäine tuul. Ilma radar näitab, mis moodi liiguvad kevadised lumepilved loodest kavusse. Aga päikese paiste on ikka siiras ja meelitav. Pressikonverentsil räägitakse, kes saavad ennast viiruse suhtes testida. Miks nad ei ütle, kuidas mõõta meisse peidetud inimest? Kärbsed ronivad akna klaasil kartmata viirust ja külma. Ma ei kadesta kuue jalgsete elu, kuigi nende päralt võib olla tulevik. Nõnna. On siis Kiisu eriolukorra 10. päev vist, kui mu ajaarvamine ei peta. Ja... Selle aja jooksul ma pole kordagi linnas käinud. Kaks korda roiu poes. Põhjamiselt õlut ja siis natuke ka söögikraami toomas. Vot. Ja siin ma siis olen ja jälgin edenevat kevadet. Paar päeva oli meil väga, noh, kuidas öelda, külm. Mitte morn, sellepärast, et päike paistis, aga tuul oli põhjast ja isegi päeval oli ainult napilt kraadi jagu sooja ja seda külma kirde või põhjatuulega. Täna on ka paar kraadi ainult, aga sellest tuul on vaikne ja päikese käes istuda on täitsa mõnus. Tukk tuleb kohe peale. Kui ausalt öelda, jah, siis kodus töötamisest ei ole mul seni suurt midagi välja tulnud. Olen ainult õunapuid lõiganud ja teinud siin muid selliseid asju. Kuidagi raske on kirjutada ütleme, artiklit olukorras, kus sa ei tea, kas seda üldse keegi kunagi avaldab ja kas selliseid töid lähiajal üldse vajatakse. Muidugi tuleviku jaoks võiks ju seda teha. Ehk ma hakkan ka pikka peale kirjutama. Seni olen ainult luuletusi kirjutanud, aga noh, selle eest ju palka ei maksta. Aga jah, see kohanemine võtab aega ja kõik see teadmine. Väidetakse, et see olukord ei lõpe nii peagi, et see võib kesta terve aasta ja siis on küll väga küsitav, et kellele ja milleks ma neid asju kirjutan. Siis vajabki inimene ilukirjandust luulet, võib-olla veel midagi muusikat head ja muud seda sorti tuge. Aga kes viitsiks lugeda siis teaduslikku artiklit Mansi rahvaluule maailma vaatest 19. sajandil või midagi muud sarnast. Ei tea. Aga jah, võib-olla. Tuleb kohaneda lihtsalt.
praegu on nagu rohkem jah, ikka sisseelamise aeg. See on hoopis teine asi, kui sa oled lihtsalt mõned päevad kodus, et oh, ma töötan kodus. Praegune perspektiiv, et see jääb kauaks, kuudeks niimoodi. Ja pealegi, noh, kui see viirus on ikka nii leviv ja kõik need halvemad stsenaariumid peaksid teostuma, siis ei ole ka siin pääsu sellest, sest et Mare on ju lõpuks meedik ja käib igapäev linnas tööl. Ja küll see viirus ka siis minuni jõuab kunagi. Aga ega ma ei karda. Ma mõtlengi, et no mis see siis on. Põenda läbi ja siis läheb elu edasi. Kui kuldnokk vilistab, siis arvame, sel aastal tuleb kevad teisiti. Ent kevadel ei ole asja viirusega ja meie mured puude ärkamist ei mõjuta. Krookuste õied avanevad, päike paistab ja taevas, kus ei lenda enam lennukeid, on endist viisi liikvel pilvekarjad. Võrdpäevsus pole aasta arv või kuupäev, mis on meie välja mõeldud. Kas te praegu on mingi selline juhtkonna koosolek, kus siis mingid rahaasjad ka selguvad või pole lootustki? Ei tea. Ei tea sellest midagi. Tšau! Tšau! Ma paistan vastu iga tahet tuli. Väike täpike. Täpike on, aga inimest. Mis see loogika? Ei, ma tavaliselt mobiilis ju ei ole. Ma olen muus jo ja siin ma vii viitsin läppakad kaasa vedata. Või nii? See loogika. Tuuli oli ka kuulda liikumas. Aha. Oota, mis see nüüd on? Kuidagi tuli mul alla siia veel. Kuidagi tuli midagi kodus. Mulksti. No, see on ju huvitav, et mille põhjas kõik valib, kes on suured ja kes on väikesed. No, Jaanika tegi pilti meist ja saatis sõnumist. Võib-olla. Ei teinud appi. Ja, tervist, tervist. Ma Juba eristab silm kollast forsüüti ja võras. Päike soojendab nägu, loode tuul ajab kuhugi hõredat pilve karja. Metsvindi laulu katke vattine kuu päeva ajal hiilimas õitsvate pajude ladvus. Meri on pilvede kodu, tuul nende karjane. Mina langetan mesitaruks muutunud kaske,
kuskil on Kordova, kauge ja kurb. Veel ühe viiruse päeva õhtu. Lääne poolt kerkivad puude kohale lillakad pilved. Taevas on äkki nagu kannatus nädala altari kate. Alandlikud olla ja paluda, kahjuks enam ei mõista need, keda alles eile kutsuti sajaga edasi tormama. Öö saabub enne kevadist vihma. Nagu enne lunastust tuleb teadagi, mis. Kui me ka aimame, kelle päralt on homme, isegi siis, kui ei aima. Vaikne laupäev üle ilmamaa, aga kevade linnud sellest ei hooli. Neile pole üldse vaja meie välja mõeldud asju, rõõme ja hirme ja usku. Must rästas kuulutab ikka oma lihtsat tõde ja metsvind kordab seda teises keeles. Nende evangeelium pannakse igal hommikul uuesti kirja. Päikese kiirtega. Koriander õitseb köögi aknal, imetillukesed valged õied vastu suurt aknatagust maailma. Seal sajab parajasti lumeprügi, kuigi peaks olema kevad ja kõige elava rõõmuaeg. Lindude elu polegi muutunud, aga meie saame kokku arvuti ekraanil. Enne pühime klahvidelt ära järjekordse Paabeli torni varingu järel langenud tolmu. Pärast räägime haigustest, soovime jõudu ja tervist, lehvitame üksteisele maailmaruumi mõttetu kahina saatel. Eri olukorra
viies nädal sai läbi. Täna on jälle reede. Ja 17. aprill ja eriolukord algas vist 12. märtsil. No mis selle ajaga juhtunud on? Nakatunute arv on muudkui tõusnud ja tõusnud. Mitte küll väga kiiresti, aga nüüd on juba üle 1200 neid, keda on tuvastatud. Ja eks ole ka inimesi surnud. Aga minu elu siin on läinud üsna vaikselt. Selle aja jooksul ma olen vist käinud kas 2 või 3 korda linnas. Ühe korra oma palverännu raamatu eksemplare kätte saamas kirjastusest. Paar korda poes. Ja siis olen käinud roiupoes umbes 3 või 4 korda. Ja ongi kõik. Ülend aja olen istunud siin kodus. Ja teinud siin igasugu nipet-näpet. Mõned raamatu tutvustuse videod, natuke kirjutanud, aga suhteliselt vähe, üks käsi ei taha edeneda. Ja kui ilmad olid vahepeal päris ilusad ja kevadised, siis praegu on selline, no ma ütleksin pigem nagu märtsiilm, aegajalt puistab kas lörtsi või mingist lumesegu. Paar päeva tagasi oli päriselt lumimaas natuke aega. Ja üsna külm ja tuuline. Tänagi vist ainult 5 kraadi. Aga noh, vähemalt saab siin maja lõunapoolse otsa juures natuke istuda ja rahulikult olla. Aga jah, isegi aiatöid ei ole nüüd teinud eriti viimastel ajal, sest ilmad on nii vastikud, et kohe ei kisu üldse välja. Kolleegidega oleme siis virtuaalselt kohtunud Skype'i vahendusel enamasti tööpäeva hommikuti meie traditsioonilisel kohvilaua ajal. Veerand 11 paiku. Ja ongi kõik. Ja kaua see veel kestab? Vaat ei oska arvata. Ei oska mitte arvata. Järgmine nädal, kui nüüd vähegi ilma on, peab minema Pärnusse. Vähemalt, et laeva kallal midagi teha. Vaatame, kuidas seda õnnestub organiseerida. Mürkvärvi tellisin ära ja sain kätte juba. Ja peaks ju midagi tegema, sest et nii juba varsti maikuu kätte. Kuus eriolukorra nädalat, kui kõikjalt kostab tõve jutt, mis ajab juba ammu öökima. Seepärast mina, riskirühma kuuluv mees, nüüd tahan öelda, tahan tuletada meelde ja peaksin 100 surmama. On hullemaidki asju,
ühest viirusest , on muidki mõtteid peale hirmu mõtete . Te mõelge parem neid , et sõnamürk ei halvaks vaimu . me maa ei põle praegu sõjatules , on kevad , aasta kõige lootusrikkam aeg . ka mõtted praegu idanevad kiirelt . mis vilja kannavad nad mõne aja pärast , on meie endi teha